Udah mulai. Hai guys, welcome to my YouTube channel di Zali Diazade. Jadi sekarang aku mau bikin squishy dress. Nih ada squishy-nya, aku udah buatin. Tapi aku gini-gini dulu. Dah. Sekarang kita mulai. Let's get started. Sebelum aku mulai, bentar dulu. Sebelum aku mulai, jangan lupa like, comment, share ke teman-teman kalian, dan subscribe. Karena aku OTW 20 subscriber. Nah, jadi sekarang aku mau bikin squishy. Udah, ini segininya. BTW ini udah kegunting karena di channel adek aku digunting, tapi pas di channel adek aku belum di shoot up ya. Jadi sekarang aku di channel aku aja, di channel bareng-bareng di ZLD. Jadi sekarang aku mulai. Let's get started. Nah, ini kita akan mulai ya. Nih, kalau zoom tuh sebenarnya harus push up, tapi ya kayaknya aku mau ya. Nih, zoom, aku push up. Yang pertama adalah push up. Oke, aku akan push up. Tunggu dulu. Let's get started. Let's get started. Aku mau itu dulu ya. Apa namanya? Push up. Sampai 2 kali aja lah. Kalau sebenarnya 3 kali, tapi aku maunya 2 kali aja. 1. Nggak bisa. 2. Dah. Sukses. Zoomnya sukses yang tadi. Jadi sekarang yang lain. Oke. Buang squishy ke kamar. Aku akan buang squishy ke kamar. Dan masukin lagi lah. Let's get started. Kita akan buang ke kamar. Nih. Tapi BTW aku nggak mau ke kamar aku ya. Enggak rapi. Nah, aku akan buang ke kamar sini. Kamar juga ya tuh. Oh, ada. Oke, aku sudah juga. Sukses. Jadi BTW aku cuma 1 squishy ya. Sukses yang tadi. Squishy-nya enggak slow ya. Ini bikinan aku sendiri lah, cakep kan? Gambaran kayak unicorns. Dan ini kayak gambaran Michael Pony, kayak pelangi dan tanda tangan aku dan love it. I love you, sarangnya. Dah. Ini aja. Apa nih? Bukan, itu bukan. Ini aja deh. Cium squishy tunggu, outingnya nggak terang. Cium squishy selama 5 detik. Oke, aku akan cium squishy selama 5 detik. Nah, aku sebagai ngaji. Tunggu aku. Let's get started. Nah. Sukses, ayak sukses. Nah, jadi aku zoom. Kalau zoom apa namanya yang Scott jam ya. Kalau zoom Scott jam. Zoom yang kedua Scott jam. BTW ini ada yang jatuh. Scott jam. Scott jam. 1, 2, 3 sampai 2 kali aja ya. 1, 2, sukses. Next yang lain. Next yang lain. Aman ya guys. Aman. Linda squishy pakai sepeda.
Oke, aku akan minta squishy pakai sepeda. Let's get started. Ini squishy-nya tetap yang tadi. Oke. Udah, ini squishy-nya. Taruh sini aja. Oke. Terus kita mundur. Sukses. Jadi dia begini loh squishy-nya gara-gara diinjak pakai sepeda. Sekarang plat lain. Sukses. Plat yang lain. Ini plat yang lain. Ini aja deh. Cubit squishy selama 5 detik. Sebenarnya ada 5 detiknya, aku lupa. Sini. Udah. Apa cubit squishy selama 5 detik. Oke. 1, 2, 3, 4, 5. Sukses. Nih. Aman apa nih? Lempar squishy di halaman. Oke, aku akan lempar squishy di halaman nih. Oke, aku akan buang ke belakang. 1, 2, 3. Sukses. Yang berikutnya. BTW aku pakai kacamata aku beli dari Bandung ya. Hai, itu mau nggak dibahas. Kita lagi bahas yang lain. Menurut aku ini aman deh. Tapi itu ada satu lagi karena aman belum dapat. Nah, ya bener ini aman. Aman. Tunggu BTW ini ada. Skip dulu boleh nggak? Saya skip dulu. Nah. Nah. Gunting squishy. Aduh. Ini udah digunting. Gunting lagi. Ntar aku guntingnya pas tengah-tengah ya. Skip sadet. Aku ambil guntingnya dulu. Nah, ini aku ambil. Aku gunting squishy ya. Maka sebenarnya ini squishy-nya aku bikin sendiri. Kalau kalian pengen beli squishy aku, slow banget. Pokoknya ini aku lagi gara-gara kesobek jadi kesel. Oke, aku kan sering banget. Kalau mau beli tinggal komen. Ntar. Tapi ini nggak bisa kegunting. Oh my god, tetel. Oh wow. Tutupnya busa. Dalamnya busa. Busanya kayak keras gitu ya. Aku taruh lagi ya. Dan videonya sampai segini doang. Jangan lupa like, comment, share ke teman-teman kalian dan subscribe karena aku ATW 20 subscriber. Yeay. Bye. Next videonya.